السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد تملأ بها قلبي نورا وصلاحا وسرورا وترزقنا بها رزقا واسعا مدرارا وعلى آله وصحبه عدد كل شيء. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. أما بعد. Hadratul muhtaramin, para alim ulama, para seppo, para ghuru ngajhi, terutamana takmir Masjid Nur, Masjid Nur Taubatan, Taubatal napa? Taubatal Muslimin yang sangat kami hormati dan kami muliakan, segenap jajaran panitia Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kami hormati dan kami muliakan, wabil khusus Hadratul Mukarram Kiai Haji Abdul Basit, beserta persatuan Banser yang sangat kami hormati, hadirin segenap undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, di saat yang penuh dengan mubarak ini, marilah kita bersama-sama padâ amojhi bân asokkor ka Ghustè Allah. Polana dân kaulâ sareng padâ ajunan ka sadhâjâna. È malem mangkèn ka'dinto ma' ètakdir sareng Ghustè Allah bisa apol-kompol, bisa along-polong dalam rangka Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan keadaan sehat wal afiyah. Mudah-mudahan pertemuan yang sangat besar barokahnya ini akan selalu mendapat ridho dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ sè hadir è teppa' malem mangkèn, mandhâr moghâ bi' Pangèran bisa'a aziarah ka maqamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ sè hadir ka'dinto, ya Allah, padâ'â dâpa' kabbhi ka Mekka Madinah. Aziarah ka maqamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Terro padâ'â dâpa' ka Mekka Madinah, ma'? Dhuli majâr. Anapa kaulâ bi' sampèyan manossa nèka ma' abâ' cè' terrona ka Mekka Madinah? Polana ghu'-agghu' paghi' sè èkoca' Baitullah èsoro maso' ka sowarghâ. Baitullah nèka ta' poron. Sampè' èpanggil bi' Pangèran Baitullah, ma', "Udkhuluha bisalamin aminin." Ayo bâ'na maso'a Baitullah, dâ' tang sowarghâ. Sabellun orèng sajati padâ maso', hèdâ maso'a lu-ghâllu, ya tang Baitullah. Baitullah nèka awèng ka Pangèran, "Bhunten, kaulâ ta' maso'a, Pangèran." "Abâ, bâdâ apa bâ'na ta' maso'a dâ' tang sowarghâ?" "Kaulâ mon ta' dâgâ'â orèng sè atowaf ka dân kaulâ, ta' èpamaso' ka adâ', dân kaulâ ta' maso'a." "Oh, dâ' iyâ?" "Èngghi." Èpanggil bi' Pangèran rèng sajati. "È, orèng sajati sè serrèng ama'mom ka Masjid Nur Taubah, ayo padâ maso'a bâ'eng kabbhi ka tang sowarghâ." Ghâjâ' sabherka' orèng sajati, ma'. Bâdâ sè ghâgghâr kaèn kafana, mangeddhulla dhâng-kondhâng. La ètorot bi' malaèkat, "Akondhâng, jâ, dhigghâl. Sè pentèng kaulâ maso'a ka sowar." Dârina mokong rèng sajati sampè' berka' dhul-gandhulan ta' èghâressa, ma'. Pokok ngabâ' maso' ka. Begitu orèng sejati padâ maso' ka sowarghâ, amin kowa, ma'. Jhâ' ngèdu'aaghi maso' sowarghâ ghu-ongghuwân. Ngara la padâ ngantok kabbhi ngara. Kaulâ dâri Jhâbâ ngantok kèya la padâ bhâi. Mon sampèyan tèdung, ayo padâ lomba dung-tèdungan. Makè engko' ngantok kèya. Dhâddhi, begitu orèng sejati padâ maso', atowat polè Pangèran ka Baitullah. "Ayo, Baitullah, maso' abâ'na dâ' tang sowarghâ." "Bhunten, kaulâ ta' maso'a." "Bâdâ apa polè bâ'na ma' ta' maso'a ka tang sowarghâ? Hèdâ rè ca'na rèng sejati tang roma. Hèdâ ca'na rèng sejati Baitullah tang roma. Ayo bâ'na maso'a." "Bhunten, kaulâ ta' maso'a mon ta' dâgghâ'â orèng sè perna aniyat ka dân kaulâ, namong ghi' ta' dâpa' ka kanto bi' ajunan èpondhut nyabâna." Artèna, orèng la aniyat ka Mekkah Madinah, asalameddhân la marè, èaterraghi ka bâlâ tangghâ ka Juanda lastarè. Begitu dâpa' ka Juanda, dâteng panyakèt, wal stroke, wal ter-koterru. Borong sè bârângkaddhâ sampè' matè, nèka bhâkal maso'a ka sowarghâ sè nomer. Sè ta' patè bhendher panèka aniyat malolo. Tè, ta' ka Mekka, tè. Wa', paraona andi' bâllu' hèdâ, masa' ta' èjhuwâl sèttong tar ka Mekka? Mong niyat lalambâ', Cong. Marè majâr, tè, adâ' sakalè. Lèrè. Arè ta' patè bhendher orèng kadhi rèya. È tempona bâdâ rèng odi' ka'dinto ta' terro ka Mekka, ka Madinah, orèng nèka termaso' monafèk, monafèk, monafèk. Na'udzu. Orèng monafèk nèka ta' kèra maso' ka sowarghâ. Kèng polana andi' dhunnya bânnya' dârina cerrè', polana orèng hajji 69, pas èkala' pèssèna, borong la ta' hajji la torot, la rèya kè' bhâkal bi' Pangèran èpatambâ'â malarat, odi'na tamba bânnya' panyakèddhâ. Orèng hajji nèka bânnè malaraddhâ pèssè, namong takdir sè malarat. Kaulâ lambâ' ghi' 10 juta ta' kowat ka Mekka. Begitu 25 juta bi' nyaèna ka bârâ'. Kèng lambâ' bâdâ barokana Kè Kholili, ghuruna Kè Kholil Bhângkalan. È teppa'na cet-mècet nèka adhâbu ka kaulâ, "Cong, mandhâr dhuliyâ dâpa' hèdâ ka Mekka, Na'. Hèdâ noro' engko' bârâmpa taon?" "Bâllung taon, Kèyaè." "Ta' asakola sakalè?" "Rang-rang-rang, Kèyaè. Sampè' molaè Isya sampè' Sobbhu cet-pècet. Ghu bâdâ rèng ngajhi lambâ' jhâng cet-pècet. Tapè barokana cet-mècet kèyaè bisa dâpa' ka Malaysia, ka Singapura, kèng karè ka Thailand ghilâ', ka Bandung, ka Kalimantan, barokana. Ma' kèyaè nèka adhâbu, "Mandhâr dhuliyâ dâpa' budhâna dhi, Cong." Ma' kaulâ ajâwâb, "Dâpa'a dimma jhâ' ya' roko' tè-ghântè?" Sakanca'an nèka patang peddhut. Ma' entara ka Mekka, ca'èpon kaulâ nemmo dimma. Ma' kèyaè nèka adhâbu, "Orèng ka Mekka rè, Cong, mon lakar la takdir dhi Pangèran, adâ' larangnga pèssè. Makè 100 juta mon takdir, Cong, bisa andi' jârèya. Makè 5 juta mon ta' ètakdir, ta' kèra berangkat kèya." Dhâddhi rèng hajji rè, Cong, bânnè dâri larangnga entar ka Mekka, takdir sè malarat. Begitu palèman kaulâ ollè 10 taon, ma' ta' dhi ka Mekka rèya. Dâ' emma rèya. Ma' è sèttong bâkto nèka bâdâ tamoy. Tamoy nèka dâri Gresik ka compo'. "Kèyaè, saporana, Kèyaè." "Bâdâ napa?" "Kaulâ nyo'ona barokana ka ajunan." "Napa?" "Kaulâ andi' pabrik, Kèyaè. Bi' kaulâ èjhuwâlâ. Kaulâ mènta 750, adâ' rèng nabâr sakalè, Kèyaè. Terros, kaulâ nyo'ona barokana ajunan, mandhâr dhuliyâ paju. Mènta 800, èkowa bi' kaulâ. Mènta 750 adâ' rèng nabâr, Kèyaè. 800 polè. Iyâ, sapa tao sal 800 pas paju. Empon la palèman. Molè orèng nèka. Ma' ollè 2 arè, èsarè Cèna. Bi' Cèna nèka ètanya'aghi, "Apa betul ini pabrik mau dijual?" "Iya." "Minta berapa?" "800 juta." Langsung bi' Cèna, "Jadi, iko." Langsung, ma', dhâddhi 800, begitu marè paju ka compo' polè. "Alhamdulillah, Kèyaè, paju, Kèyaè." "Paju bârâmpa, Ka' Towan?" "Paju 800, Kèyaè." "Eh, sè 50 pakanjhâ, Kè'." Ta' kèng nyaman dâ' iyâ. Hèdâ kan mènta 750. Bi' engko' soro juwâl 800, 50 pakanjhâ. Lèrè. Rajâ kèng mènta dhâr-bhendhâr. Lo' kal-ngakala. Langsung kaulâ èberri' 100, anèka mon takdir, langsung èpamajâr tekka hajji bi' nyaèna, nèka nyaèna ngèrèng, èsambi bi' kaulâ ka Mekka. Ollè ka'imma, Kèyaè, ollè dhi pabrik neng-enneng. Pokok la berangkat, ta' osa nyelengngèr bhâdhâ. Berangkat kaduwâ. La nè, takdirrâ Pangèran lèbât dâri rejekkèna Ghustè Allah. Adâ', bu, la bhendher dhâbuna kèyaè rèya. Mon la kala takdir makè ta' andi' pèssè, bâdâ pabrik èjhuwâlâ, abâ' dung-tèdungan ètangè'è. Arè, mon la kala takdirrâ dâpa'. Tapè mon la takdirrâ ta' dâpa', makè majâr, ampo èkala-kalè orèng. La majâr 300 juta, èghibâ buru, èkala-kalè. Kèng bânnè rèng kanto, rèng Sorbhâjâ. Ngara makè rèng Madhurâ bânnya' kè sè kal-ngakalè orèng. Arè makè kèyaè, mon ampo ngakan parkara haram, ajâ makè kèyaè mènta tapok colong jârèya. Orèng bhârâng haram adâ' kèyaèna kè, pa' la bânnè hang èkakan, ajâ la ta' kèra maso' ka sowarghâ. Adâ' begitu dâpa' ka Madinah, kaulâ nèka nangès. Ya Allah, dâpa' ongghu kaulâ nèka ka Raudhah. Mon ta' èpadâpa' ajunan kaulâ ta' dâpa', ya Allah. Ghâjâ' rèng sè nangès è budi kaulâ nèka. Ma' santrè kaulâ nèka adhâbu, "Yai, bânnya' rèng Arab sè nangès, Yai." "Sèra?" "Jhi, ta' onèng, Yai." Dhâddhi kaulâ atanya. Ghu bâdâ sè ajâwâb orèng sè amènè budi kaulâ nèka. Palèng para nabbhi ro noro' bhunga ngara. Lha nè, mon barokana èlmo, barokana kèyaè, tekka'a ka Madinah, entar ka Raudhah, tadâ' malarat. Orèng èosèr kabbhi, kaulâ la maso'. Adâ' rèng sè èosèran rèya. Arè, bânnè khèlap, kè tao kèng tèdung polisina engko' lo' tao jârèya. Begitu maca Qur'an la so'-mahoso', padahal ngantok. Kalo so'-mahoso' ètorot bi' polisi nèka, anèka berarti abâ' èdu'aaghin Rasulullah. Nangès bâdâ neng Raudhah maca sholawat, ma'. Polana abâ' nèka sè terro ka Mekkah, cè' terrona. Berhubung andi' rejekkè, langsung èghâbây majâr. Orèng bilâ niyaddhâ nèka ongghuwân, lekkas tekka. Sè bânnya' ta' tekka panèka niyaddhâ mèttè. Arè dhâggi' engko' èghâbây hajji tamba malarat, mellèya mobil burung, mellèya kapal burung. Arè makè bânnya' dhunnyana ampo rajâ panyakèddhâ. Orèng sè asholat du raka'at bâdâ è Masjid Nabawi, padâ bi' abhâjâng è Masjid Nurut Taubah 100 kalè. Du raka'at abhâjâng sonnat, ghi' lo' abhâjâng wajib rèya. Kèng entar ka Masjid Nabawi, abhâjâng du raka'at, padâ bi' abhâjâng neng Nurut Taubah. Arèya, kè, padâ bi' abhâjâng 1100, napa 1000 raka'? Abhâjâng è Mekka laèn polè. Orèng sè abhâjâng è Mekka du raka'at, ghânjhârâ padâ bi' abhâjâng è Masjid Nurut Taubah 100.000. Du raka'at, abhâjâng è ka'anto 100.000. È Mekka nèng du raka'at, Nyaman ta' nyaman? Arè, dhâddhi mon terro andi'â ghânjhârân abhâjâng ollè aèbuwân, la dhâggu' du malem la dhuli majâr ka Mekka. Mon hajji abit, iyâ la aumroh. Jhâ' mèkkèrè larangnga pèssè, Kè. Adâ' dâpa' ka sanèka pèssè larang nèka adâ'. Sennengnga atè bilâ dâpa' ka Mekka Madinah, ta' nèng bellè bi' obâng 100 juta. Senneng bâdâ è Mekka Madinah nèka. Bân arè asolat berjamaah ka Masjid Nabawi, ka Masjidil Haram, ta' mèkkèrè otang, ta' mèkkèrè tabu' lapar. Abhâjâng tarawè nèka kaulâ ghi' bhuru nèka lân pasa. Abhâjâng tarawè 3 jhâm. Anèka ta' èghârâssa, Kè, sambi nangès aèng tèngal nèka. Mon è Masjid Nurut Taubah jhâ' aghâjâ'. Abhâjâng 3 jhâm, mon ta' karè sandel ètto', yâ. Orèng adâ' kabbhi. Arèya, Kè, nè'maddhâ bâdâ è Mekka Madinah, mandhâr padâ'â dâpa' kabbhi. Amin, Allahumma. La fa ya ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mangkèn nèka kaulâ bi' sampèyan termaso' manossa sè èparajâ kaontonganna. Anapa kaulâ bi' sampèyan ma' termaso' manossa sè èparajâ kaontonganna? Polana kaulâ bi' sampèyan padâ ju'-toju' kabbhi è kebbhunan sowarghâna Ghustè Allah. Orèng sè terro ju'-toju'â bâdâ è kebbhunan sowarghâ nèka malarat, ma'. Nangghing majâr 30 juta bâdâna è Masjid Nabawi. Mangkèn kaulâ bi' sampèyan ta' nangghing majâr 30 juta. Kèng Masjid Nurut Taubah, Isra wal Mi'raj, anèka hadirrâ kaulâ bi' sampèyan, toju' engkaulâ bi' ajunan padâ bi' ju'-toju' è kebbhunan sowarghâ è Masjid Nabawi. Ontong ta' ontong? Lah, sedangkan orèng odi' sè èkejjar nèka ontong. Orèng ibâdâ èkejjar ontong. Orèng sè alako nyarè, sampè' dâ' ka orèng sè majâng nyarè ontong. Adâ' orèng odi' ngejjar bangkrut nèka? Tadâ'. Mon bâdâ rèng odi' ngejjar bangkrut, ajiyâ kèng para' èbâlâk-bâghâ. Lah, mangkèn nèka kaulâ bi' sampèyan termaso' manossa sè èparajâ kaontonganna. Anapa kaulâ bi' sampèyan ma' termaso' manossa sè èparajâ kaontonganna? Polana kaulâ bi' sampèyan padâ ju'-toju' kabbhi è kebbhunan sowarghâna Ghustè Allah. Orèng sè ju'-toju' bâdâ è kebbhunan sowarghâ nèka ma' èsapora dhusana. Kaulâ bi' sampèyan mangkèn nèka ngarotoè dhusa. Tekka'a la bhâjingan tengngè', padahal roti tengngè' ta' èdhâ'âr manossa. Bhâjingan tengngè' entar ka pangajiyân padâ ollè pangaporana Ghustè Allah. Kèng sè marè ngèco' sapè, jhâ' bâli'i polè. Dâ' iyâ tho', kana'. Arè, ontongnga orèng entar ngajhi. Mon sampè' sajjhâm ngajhi lebbi bhâghus ètèmbhâng atahajjud 1000 raka'at. Sampèyan abhâjâng tahajjud 1000 raka'at, ngajhi sajjhâm. Nèka ghi' bhâghusân ngajhi sasajjhâm. Napa polè sampè' 2 jhâm? Apa polè sampè' 3 jhâm? Ajiyâ kèng para' ghilâ'â. Insyaallah padâ molè ngantok kabbhi. Arè, ontong orèng entar ngajhi ollè pangaporana Allah. Bilâ orèng nèka ollè pangaporana Allah, bhâkal mustajabâ du'ana. Orèng bilâ mustajab du'ana, bânnya' mustajab du'aèng. Apa polè, è pangajhiânna nèka bâdâ zikir, bâdâ du'ana. Orèng sè adu'a è tempat pangajiân nèka mandhi ma' du'ana. È sèttong bâkto, kaulâ nèka èonjhâng cèna Singapur. Cèna Singapur nèka èkennèng stroke abiddhâ 6 taon. Abi' amiliyadan ta' ghellem ras-bârâs. Ma' amèmpè, amèmpè èdhâtengngè rèng seppona. "Cong, mon hèdhâ terro bârâssa dhâri panyakètta bâ'na, Na', engko' èkholè, Cong. Tang dhunnya bi' bâ'na 5 miliyat èpaghemmet, Cong. Ta' ridho engko'." Nèka noduwaghi jhâ' mon orèng dhujâng sangkolan, ampo èkawaris malarat, èkawaris pandâ' adâ'. Mon hèdhâ terro bârâssa, Na', dhâri panyakètta bâ'na, engko' èkholè, Cong. Tapè mon hèdhâ ngèkholè engko', Na', bâ'eng kodhu nyarè kèyaè ulama dhâri Indonesia. Apa hèdhâ ta' tao jhâ' mon ulama Indonesia jhâ' bânnya' sè mandhi du'ana, Na'? Kamardhika'anna bhângsa Indonesia tanpa ada dukungan dari negara lain, babu runcing bisa mateddhâs cèthagghâ Bâlândhâ. Lambâ' aperrang orèng Madhurâ bi' rèng Bâlândhâ. Arè'-arè' Madhurâ nèka sè èsambi ka Jhâbâ bânnè nyambi Mohammad Arè'. Nyambi perrèng. Perrèng nèka ètajemmè, èasma' bi' ulama'na Allah, la longghâ, Cong. La pajeddhâr cèthagghâ Bâlândhâ jârèya. Dâpa' ka pahlawan, arè'-arè' Madhurâ, arè'-arè' Surabaya padâ mèkol perrèng. Allahu Akbar! Begitu bom nèka èpettè', bâdâ sè dhâddhi tahu. Èpettè' polè dhâddhi ajâm. Orèng Bâlândhâna nèka sampè' ghetton. Masa' ebbom dhâddhi tahu, iko? Adâ' ghetton. Arè'-arè' Madhurâ, jhâ' la nyambi perrèng tajem, adâ'. Èserodhok cèthagghâ Bâlândhâ, bânnya' sè molè ka Bâlândhâ gara-gara babu, nèka hebaddhâ orèng Indonesia, nè'-kènè' orèngnga leng-celleng kèngkong-mokong. Pa' la aperranga la adâ' sapana, molè Bâlândhâ kamardhika'anna bhângsa terkenal ka rèng luar negeri kalabân babu, adâ'. Sampè' mangkèn nèka mon kaulâ entar ka luar negeri, tako' ka rèng Madhurâ. "Orang mana tuh?" "Orang Indonesia." "Indonesia mana?" "Madura." Tako'. Tao nyangghu jhârângkong lo' tao. Lha rè, hebaddhâ rèng Madhurâ. Babu runcing èpèkol ka Jhâbâ. Kèng matadâ'â cèthagghâ Bâlândhâ. Mon mangkèn la pèkol dhâggu' ka pahlawan. Insyaallah èbheddhâk polisi jârèya. Arè. Dhâddhi terkenalla nèka. Poto dhân kaulâ nèka bâdâ neng è Facebook. Begitu bâdâ è Facebook nèka, pas tarètanna nèka, "Ini ulamanya Indonesia," èko. Èpatao ka orèng. Cari, biar ke mana pun ini cari. Sampè' nyarè ka Jember, ka Banyuwangi. Akhèrra ètemmo è Dupa'. Begitu dâpa' ka Dupa', "Hayya," èko. Apa orèng rè cè' rammèna è adâ'na roma? Ghu tao jhâ' bâdâ orèng Singapura nyarè kaulâ sambi matao foto. Mana ulama ini? Kaulâ ghi' tèdung. Jhâ' ghi' lagghu, mara abhâjâng sobbhu langsung tèdung. Jhâ' dâteng kol 3 dâri Madhurâ. Ajâgâ'â hayya, la torot ca'èpon kaulâ. Begitu, anu, athok-thok orèng tatangghâ nèka, "Kèyaè, bâdâ tamoy." "Tamoy dâri dimma?" "Akadhi orèng Cèna, èko, kalowar bi' kaulâ." "Ada apa?" "Oh, maaf ulama, maaf. Ingin ngundang ulama." "Ke mana?" "Ke Singapura." "Kalau jalan saya tak mau." Sapa sè ajhâlâna ka Singapura? Jhâ' iyâ ka kanto bilâ pendhet. Enḍâ' ulama pesawat, pesawat. Ètegghu bi' kaulâ 3 arè kosong. Berangkat, ayo, berangkat. Totok lekkas dâpa' ka Singapura panèka, ma'. Lebbi dâri 7.000 manossa padâ apakèyan potè. Begitu kaulâ dâteng, pakèyan potè ka'dinto bi' kaulâ jhâ' mo' jhârângkong. Arè dhâggi' teppa' ka jhârângkong kabbhi rèya. Potè jhâng-lanjhâng jhânggung. Kan mon è ka'emma nèka? Nyamana nèka kaloppaè ghulâ. Sejati ghu bâdâ rèng ajhânggu'ân, ya. Adhu, begitu ghulâ adzikir, sè setruk bâdâ è adâ'na panggung. Ca'èpon ghulâ, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana, waghfir wa ballighna Ramadana, waghfir lana dzunubana." Torè, Allahumma. Allah fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Waghfir lana dzunubana. Ghânjhârân rajâ solat berjamaah. Partolonganna Allah lekkas ètarèma, sabâb areng-sareng padâ nyo'on dâ' sè kobâsa. Sèttong ètarèma, sadhâjâ padâ arassa. Allahumma barik. Allah fi Rajab. Allah wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. È attas dhunnya solat berjamaah, è dâlem kobhur bhâkal nè'matta èghârâssa. Sabâb ca-kanca padâ enga' ka sadhâjâna. Sèksana Allah ta' bhâkal bâdâ'â. Allahumma barik lana fi Rajab bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Nèserra orèng sè ta' asolat berjamaah, è dâlem kobhur bhâkal sara'a. Awat-owat mayyit panèka, sobung rèng adu'a dâ' ka mayyit sè calaka. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Waghfir lana dzunubana. Ma' orèng sè stroke nèka nangès, ma'. Begitu nangès guk-engghughân nèka, ma' korsè rodana nèka robbhu. Tao sè nyongka'aghi sapa, jhâ' engko' lo' tao. Kaulâ dhibi' sampè' takerjhât, grabak, jâgâ, langsung jâgâ, ma'. Begitu jâgâ, ajhâlân. Begitu ajhâlân, langsung naè' ka attas panggung. Kaulâ curiga. Orèng curiga nèka ollè. Ca'èpon kaulâ, arè dhâggi' teppa' ka rèng ghilâ, rè. Ghi' ta' aberri' lemberrina kaadâ'. Jhâng padâ dârâ sajati polana. Begitu dâpa' ka attas panggung, hayya, èko. Yâ kaulâ hayya, merghem pèssè. Bi' kaulâ ètanya'aghi, "Apa itu yang digenggam?" "Maaf, ulama, ingin sodaqoh sama ulama." Ètegghu bi' kaulâ kadhi' pèssè Singapur, maso' kantong, kowa bi' kaulâ. Malè ta' bit-abit. Maso' kantong. Begitu maso' kantong, hayya, èko. Yâ kaulâ, hayya. Abâli polè. Nyaman hayya rèya. Begitu marè, asalam du kalè, toronna hayya kèya. Yâ kaulâ males, hayya. Abâli polè. Arè mon hayya sampè' 10 kalè, lèdur, yâ. Tako' ila'-ghellâ' orèng kaulâ. La lo' hayya polè, la hayya la torot bi' kaulâ. La ron-toron la torot, abâli tho dhâggi' rèya. Adâ' palèman kaulâ soro bitong ka nyaèna. Nèka mangkèn nyaèna noro'. Bitong, lè rempa, barokana hayya jiyâ. Èbitong bi' nyaèna. Ollè 60, Kèyaè, èko. 60 apa? 60 juta. Obâng ka'anto nèka èrèken 60 juta. Nèka kèng tello hayya, Kè. Mon sampè' 10 hayya, lo' tao sè mètong engko'. Dhâddhi nyaman akanca hayya. Yâ hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, engko' ta' tao. Dhâddhi pola dhâggu' du malem bâdâ cèna, la hayya kowa. Insyaallah buru cènana rèya. La nèka, dhâddhi rejekkè nèka mon lakar Pangèran sè aberri'â, jhâ' la 60 juta kèng hayya. Ca'èpon kaulâ jhâ' la hayya tello kalè, ta' mapotong tengnga, ta' apa. Kèng mon èli-bâli, nèser. Cokop ghân tello', 60 juta. Arèya, Kè, mon rejekkè dhâri Pangèran, ta' tao dhâggi' rè bârâmpa hayyana, engko' lo' tao. Anèka, Kè, rejekkè mon èberri' Pangèran, poko' abâ' niyat, ya Allah, kaulâ entar ka pangajiân nèka niyat ibâdâ, ikhlas karana ajunan, ya Allah. Dân kaulâ odi' terro ollèya ridhona ajunan, berangkat. Ajiyâ la ghânjhârân malolo. Jhâng kadhâng entar majâng ta' aniyat. Marè atokar bi' binèna. Begitu dâpa' ka tengnga tasè', peggel, nyampattaghi. Napa nyamana? Jhâring, kèng karana peggel bi' binèna, ajhu jhuko' buru kabbhi, jhu. Mangkana mon entar majâng, niyat, "Ya Allah, kaulâ niyat ibâdâ majâng Pangèran, terro ngèngona ana' bân binè. Salebbina kaulâ terro ka Mekkah Madinana ajunan." Ajhu jhuko' la nyandher kabbhi jârèya. Jhâ' rèng bânnè dâ' iyâ. Kèng la pakarapaghân entar ka tasè' kabbhi. Adâ' dâpa' ghân tengnga èpakalopor bi' ombâ'. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan è malem mangkèn nèka mustajab du'a kaulâ bi' sampèyan. Mandhâr moghâ sè hadir ka'dinto padâ'â ollè barokana hayya. Pas nelpon polè, "Ulama, di Indonesia itu mobil yang tinggi apa?" "Trek," èkowagi kaulâ. "Bukan yang tinggi, ulama, ya trek. Untuk buat pengajian ulama, biar trek saha sè ngombhângnga." "Ayo, engko' andi' trek èsambi pangajiân ka kanto, pola bâdâ rèng ngombhâng." Enak itu kalau dapat berkat Ullupis Kuntul Barus maso' kabbhi. Bukan ulama yang gagah, ya ada Pajero, ada Fortuner. Ya Fortunernya itu aja. Saya ingin sedekah sama ulama. Saya berobat habis 5 miliar, tidak sembuh-sembuh. Cuman barokahnya ulama, barokah hayya, saya diberi kesembuhan oleh Allah. Dhâddhi mangkèn sè noro' ka kanto nèka, nèka barokana hayya. Èkèrèm 300 juta, langsung èkabelli nèka 300. Nè, barokana hayya. Dhâddhi pola sampèyan dhâggu' du malem terro mobil, la barokana hayya la kowa. Dhâddhi sè noro' mangkèn nèka pa' la sampèyan ngènjhâma, ènjhâm, kèng pabâli polè, kè. Mon ta' èli pabâli, berarti kaandi' jârèya. Arè, dhâddhi orèng nèka poko' niyat ibâdâ bi' Pangèran lekkas èberri', ta' mènta èberri'. Arè, ètolak ghâdhâ emma jhâ' la mobil. Enjâ', saya ndak mau, ajo kèng ra'-pora' jâ. Atèna mau ghâllu. Pa' la èberri', ya sudah, ya ini yang bagus. Saya cari yang hitam. Adâ' kaulâ bi' ana', "Ayo, Cong, nyarè mobil, Cong." Jhâ' nyarè mobil padâ bi' nyarè kacang. Arè, mon barokana hayya. Apangajiân sataon bellun tanto ollè 300, kè. Kèng tettep abâ' ta' jherrâ. Dhâggi' èsalèmè sakonè' pajherrâ. Adâ'. Iyâ kèng mon aberri' sakonè', rejekkèna sampèyan sakonè'. Mon aberri' bânnya', rejekkèna bânnya'. Mon ta' aberri', èkennèng bâlât, ta' la marè. Arapa? Polana kèyaèna lowang bensin, lowang sopir, kè. Mon pas ta' aberri', ta' cocok ka bâdâna, ampo kèng ollè bâlât. Na'udzubil. Dhâddhi ta' sara manossa nèka. Mon kèr-pèkkèran ollèna tho', bilâ abâ' nemmo jembhâr. Ta' osa pèkkèrè, "Oh, alhamdulillah ollè bânnya', asokkor ka Pangèran." Oh, èberri' dhiddhi', iyâ rejekkèna sè aberri' dhiddhi'. Lo' aberri', iyâ kennèng bâlât. Ta' la nyaman. Ta' rèpot. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ toman èdungèngaghi sèttong. Ka Sampang nèko ghi' ka tèmor. Dâpa' ka Jhâbâ, amplop nèka bi' kaulâ èbukka'. Ghi' zaman kapal ghi' adâ'â tol. Kapal ètto' nèka 175. Pas sopirra 300.000. La bârâmpa jiyâ? Ghi' lo' bensin rèya. Orèngnga salam 500.000. Kaulâ nangès ka Allah, "Ya Allah, karè 50, Pangèran. Èkabelli apa 50 rèya?" Èbâghi bi' kaulâ ka nyaèna, nyaèna ma' aghellâ'. Bi' 50. Iyâ, mon èberri' sajjhâ, è dâmma'a? Ngamoghâ. Ngamoghâ ka sapa? Iyâ, bhunten, kèng tako' ghâgghâr èko. Adâ' ghâgghâr sakalè. Begitu ollè du arè, ma' orèngnga nèka entar nabâng ka Jhâbâ. "Saporana, Kèyaè, saporana salam kalèro, Kèyaè." "Enten lo' kalèro, bhunten kalèro, Kèyaè. Nèka salamma tokang qiraat kalèro èbâghi sampèyan, koca'na." "Lho, ta' iyâ?" "Enten, jhâ' 5 juta nèka." "Bhunten, Kèyaè, 500 èko. Kaulâ saporana." "Ma' dâ' iyâ dâ' emma?" "Obâng ollèna saarèmo, Kèyaè, èkèco' malèng kabbhi, Kèyaè. Èkennèng bâlâdhâ sè 500 èko." Lho, rè, ta' lè ghârâssa dhibi'. Dhâddhi orèng bilâ nyala ka ulama, ta' kèra abit bi' Pangèran ampo èberri' bâlâ. Na'udzubil. Ngara tako' èlang bi' nè-binèna, kaulâ èberri' 5 juta ongghu. Lho, rè, mon bârokana rèng sabbhâr. 500.000 entar ka 5 juta, kè. Tako' èlang kabbhi. Arè mon pagghun lo' èberri' kèya, arè dhâggi' èlang tang binè. Ana'na tako' èlang kèya, rèng osom na'-kana' èlang mangkèn. Makè è Jhâbâ cè' rammèna. Dhâddhi andi' ana' kodhu jâgâ, tako' èkala organ tubuna. Jhâ' rèng ginjel nèka larang, ma'. Mellè ka Indonesia, mèghâ'ân angorèng dhân-bâdhân. Jhâ' teppa'a ka ghulâ mon ètemmo, kèng la karè pèkorra lè'èrra èmpatompes, ro. Èmpala'-mala' ka ètèk. Dhâggi' mon èbâghi ka polisi, ètebbhus. Jhâ' mon orèng sè nyoro nè mostè orèng soghi nèka, kèng korang. Èjhuwâl ka rèng lowar negri ghân 3 milyar. Matè èjhuwâl. Atè èjhuwâl. Ru-paru èjhuwâl. Organ tubu nèka sè parlo sabânnya' ginjel. Polana orèng mangkèn bânnya' ètemmo ginjel. Dhâddhi mon andi' ana', patang jâgâ. Arèya, Kè, sè kodhu abâ' waspada è zaman akhèr. Jhâ' la manossa adhâghâng manossa, ta' la cè' sarana rèya. Mon pas rèng towana ta' ghellem andi' ana', andi' ana' nèng sèttong, pas èkala', ta' nèser, aghâbâyâ polè la ta' patè odi'. Tennyeng la ta' tennyeng, odi' ta' odi' alias la-wala. Arè, ampo ta' dhâddhi ana', arè tebbhâs lessona. Dhâddhi torè padâ jâgâ kabbhi, mandhâr moghâ padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Fa ya ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Isra wal Mi'raj ini termasuk salah satu nikmat yang luar biasa. Anapa Isra bân Mi'raj nèka ma' nikmat? Polana lambâ' sabellunna Rasulullah èangka' Isra wal Mi'raj, orèng abhâjâng sara. Lambâ' ghi' ta' Isra wal Mi'raj, Rasulullah ngalaksanakan ibadah saarè samalem 50 bâk. Begitu Rasulullah ka'dinto èangka' dhâddhi nabbhi, èangka' dhâddhi rasul, Rasulullah èpanggil bi' Pangèran. Anapa Rasulullah nèka ma' èpanggil? Polana sabellun Isra wal Mi'raj, Rasulullah nèka andi' sossa sè lowar biyasa. Napa sossana Rasulullah? Rajina sè anyama Siti Khadijah adhingghâl omor. Prihatin Rasulullah, ma'. Bân arè kèr-pèkkèran Siti Khadijah. Sampè' mangkèn, è tempona bâdâ rèng lakè' èdhingghâl omor rajina, rèng lakè' nèka akadhi orèng ghilâ, namong ta' ghilâ. Èsoro abinè ta' ghellem, ampo nyengngèr kadhibi', arèya para' ghilâ'â. Langngè' nèka ca'èpon rèng towa lambâna, bilâ rèng lakè' èdhingghâl binè matè, akadhi atèkep, Cong. Akadhi lo' nemmo alam. Mangkana pong-pong ghi' odi', rajina sampèyan bellâsi. Jhâ' lako dheng-pareddhengngè malolo. Dhâggi' binèna dheng-pareddhengngè malolo. Mènta emmas, mareddheng. Mènta rèya, mareddheng. Bilâ sè sabbhâr? Èngghi mon ghi' bâdâ, begitu adâ' kasta ghu'-agghu' paghi'. Mangkana pasayang ka binè. Mon sayang ka binè, nyaman. Mon malem Jum'at, Lè', ayo ka Mekka, Lè'. Ghânjhârâ orèng, è malem Jum'at nèka rajâ, ma', padâ bi' orèng ka Mekka. Begitu sampèyan mènta nyaman ka binèna, "Lè', ayo ka Mekka, Lè'." Arè sè binè' mostè ajâwâb, "Makè ka Madinah, ayo," èkowa. Arè. Tapè mon bellas ka binè, mon rèng lakè' nèka ta' bellas ka binè, dhujân theng-serothengngan ka binè, arè ampo rèng binè' rajâ napsona. Begitu rèng binè' ka'dinto lakè sakè', ta' sossa sakalè. Ma' ta' sossa è dâ' ghellâ' tho' lakèna para' matèya. Torot, jhâng bân arè dheng-pareddhengngan malolo, bhângkala torot lèrè. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan ka binè nèka kodhu bellas. Siti Khadijah nèka èkapèkkèr bi' Rasulullah. Bân arè Rasulullah nèka atowaf, ma', è Mekka nèka. Begitu atowaf, rèn-sarènan Rasulullah bâdâ neng Hijir Ismail nèka. Ma' èteppa' rèn-sarènan bâdâ neng Hijir Ismail nèka, Malaèkat Jibril èparènta bi' Pangèran. "Jibril, ka'dinto, ya Allah. Wa' Muhammad jhâ' sossa, Jibril." "Èngghi." "Ajhâ' Muhammad prihatin, Jibril." "Èngghi." Ella jhâ' pasossa Muhammad jârèya pakanjâ pentar ka engko', èko. Pangèran èonjhâng Muhammad, Rasulullah èonjhâng Ghustè Allah. Abhungo Malaèkat Jibril ètangngè'è Rasulullah ka'dinto. Tapè sabellum nangngè'è Rasulullah, Malaèkat Jibril nèka entar ka sowarghâ, ma'. Bâdâ napa Malaèkat Jibril ka sowarghâ? Nyarè burrok. Burrok nèka bi' Malaèkat Jibril sè èsarè onto' mangghi'in Rasulul. Begitu è Ka'bah nèka bâdâ burrok nangès malolo. Jhâ' è sowarghâ lako nangès malolo. Ètanya'aghi bi' Malaèkat Jibril, "Burrok, limadza tabkika? Arapa bâ'na ma' nangès malolo jhâ' rèng nè'mat bâdâ è sowarghâ rèya?" "Kaulâ ta' nè'mat Jibril bâdâ è sowarghâ. Kaulâ kerrong ka sè anyama Muhammad sallallahu alaihi." Burrok kerrong ka Rasulullah. "Kaulâ makè bâdâ neng sowarghâ nèka adâ' nyaman kaulâ. Kaulâ bân arè nangès nèka kèng tangèsan kaulâ kerrong ka sè anyama Muhammad." "Oh, èdâ kerrong?" "Èngghi. Kaulâ dhigghâl makè ta' maso' sowarghâ, pokong kaulâ tapangghi sareng Muhammad." Adâ' burrok nèka èsambi bi' Jibril, "Ayo noro' engko'." Èsambi. Burrok nèka bâdâ è sowarghâ èpakalowar. Begitu kalowar, èajhâk ka tempat bâdâ neng Masjidil Haram, bâdâ neng Hijir Ismail nèka. Mangkana orèng adu'a bâdâ neng Hijir Ismail, du'ana nèka sobung sè ètolak sareng Ghustè Allah. Napa polè adu'a loros ka pancoran emmas. Bâdâ pancoran è attassa Ka'bah nèka èbuwât dâri emmas. Emmas 24 karat. Begitu ojhân, orèng nèka arebbhu' è bâbâna nèka. Mè' èlang panyakèt. Adâ' orèng bânnya' nangès neng Hijir Ismail. Begitu burrok èghibâ ka Hijir Ismail, Rasulullah èpabhungo bi' Malaèkat Jibril, "Muhammad, Muhammad, irfa' ra'saka." Abhungowa sampèyan, Muhammad. Tangè Rasulullah nèka bâdâ neng Hijir Ismail. Begitu tangè, "Labbaik, Jibril." "Bâdâ apa, Jibril?" "Nèka sampèyan bâdâ undangan dâri Allah, Muhammad." "Undangan apa, Jibril?" "Sampèyan ca'èpon terro tapangghiyâ Pangèran. Mangkèn sampèyan èonjhâng Pangèran. Namong sabellunna tapangghi bi' Pangèran Muhammad, dân kaulâ terro nyèbâ'â dhâdhâna sampèyan." Èsèbâ' dhâdhâna Rasulullah nèka èkala' atèna, ma'. Èbersè'è bi' aèng Zamzam. Begitu abersè'è ka aèng Zamzam nèka atèna, aèng korang nyoro ka Malaèkat Malik. "Malik," ka'dinto Jibril, "aèng Zamzam ngala'aghi polè." Langsung ngala' malaèkat, èsèram polè. Begitu bersè, èpamaso' polè atèna Rasulullah ka dâlem dhâdhâna. La masong panèka, ma', ta' adâlès. Begitu èpabâli polè, dâlès nèka adâ'. Nèka hebaddhâ operasina Malaèkat Jibril. Termaso' napa? Dokter nèka noro' sakola'anna Malaèkat Jibril. Tapè sahebaddhâ dokter ta' kèra padâ bi' Malaèkat Jibril. La coba sampèyan, misalla rajina sampèyan ngandung rajâ, èoperasi. Marè operasi pas tèngghu, ta' tar-malantar jhâ'èng. Tapè jhâ'èng Malaèkat Jibril, begitu èpabâli ka dâlem dhâdhâna Rasulullah, atèna nèka abâli polè tanpa bekkas sedikit pun. Itulah hebatnya operasina Malaèkat Jibril. Begitu èpamaso' pas burrok nèka, ma', asalam ka Rasulullah, langsung arangkol ka Rasulullah, dâkkala burrok nèka lempo. Asalla koros dhâddhi lempo. Malaèkat Jibril ghetton, "Bâh, ma' lempo sakalèyan bân burrok?" "Hadza li syafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi." Nèka sè èkoca' syafa'atta Rasulullah, kaulâ malaèkat. Kaulâ nèka ataonan kerrong ka Muhammad, mangkèn tapangghi, lega atè kaulâ, dâkkala langsung lempo. Nèka sè èkoca' syafa'atta Rasulullah. Begitu Rasulullah lastarè èoperasi dhâdhâna, langsung bi' Malaèkat Jibril nèka sareng burraq èbhâkta napa, ka Masjidil Aqsa, èbhâkta ka Palestina. Dâpa' ka Palestina, Muhammad, toronna sampèyan bâdâ neng Masjidil Aqsa ka'dinto. Abhâjângnga sampèyan du raka'at, Muhammad. Asholat Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sè ghellâ' adâ' manossa sama sakalè. Begitu Rasulullah abhâjâng ghân waladdallin, è budina Rasulullah nèka bânnya' sè amin. Begitu bânnya' sè amin, atanya Rasulullah ka Malaèkat Jibril, "Ya Jibril, man haula'i? Sapa è tang budi rèya orèng sè amin ma' ta' bânnya'eng? Ghellâ' engko' kanja adâ' orèng sama sakalè." Ajâwâb Malaèkat Jibril, "Muhammad, nèka molaè Nabbhi Adam, Muhammad, sampè' nabbhi, kasadhâjâna nabbhi mangkèn padâ ama'mom ka ajunan." Nèka noduwaghi jhâ' mon Rasulullah khatamin nabiyyin, bungkasanna para la, neng Masjidil Aqsa nèka ètolès è bâlâkèngnga Rasulullah nèka khatamin nubuwah, bungkassa para nabbhi. Artèna marè Rasulullah adâ' orèng bisa nabâng dhâddhi, pas ghi' bhuru nèka bâdâ orèng ngako Muhammad, ngako Rasulullah, bâdâ sè ngako Pangèran, bâdâ sè ngako Malaèkat Jibril, acem-macem zaman akhèr nèka. La nèka ta' essa, makè la orèngnga khoso', makè la orèngnga bisa ngabbher, ta' kèra èpadhâddhi nabbhi, bâb Rasulullah nèka nabbhi sè terakhir. Begitu Rasulullah ka'dinto lastarè asholat bâdâ neng Masjidil Aqsa, langsung èangka' ka langngè'. Langngè' partama, kaduwâ', katello', kaempa', kalèma', kaennem, tapangghi sareng Nabbhi Mosa. "Ka' kamma'a sampèyan, Muhammad?" "Kaulâ èpanggil Allah, Mosa." Takerjhât Nabbhi Mosa. "Engko' sè terro katemmona Allah rèya, Muhammad. Ta' toman engko' katemmon. Sampè' lambâ' engko' jâ nangès 40 tong arè, engko' ta' ngakan, ta' ngènom, sè terro katemmona Allah." "Ghi' ta' bisa, Muhammad. Sampè' ghunong ancor dhâddhi abu, arè engko' ghi' ta' bisa tapangghi Allah. Hèdâ, yâ, Muhammad, nabbhi sè terakhir, yâ, èpanggil bi' Pangèran." "Iyâ, tè-ngatè, Muhammad, salamet." Entar ka attas sampè' langngè' sè nomer pètto', tapangghi sareng Nabiyullah Ibrahim. Begitu tapangghi sareng Nabiyullah Ibrahim, Nabiyullah Ibrahim nèka aberri' jâzâ'ân ka Rasulullah, "Muhammad, ka' kamma'a sampèyan?" "Kaulâ ka Allah, Jibril." "Ommaddhâ sampèyan, Muhammad, kodhu andi' wâ'-buwâ'ânna sowarghâ. Orèng bilâ andi' wâ'-buwâ'ân sowarghâ, Muhammad, ghu'-agghu' metthè ghâ nyaman, Muhammad." "Apa wâ'-buwâ'ânna sowarghâ rèya, Jibril?" "Kodhu andi', kodhu mabânnya' adzikir, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Nèka dzikir dhâddhi wâ'-buwâ'ânna sowarghâ. È tempona ghu'-agghu', arèya sè bânnya' buwâna bhâkal èpetthèghâ bi' orèng sè bânnya' adzikir, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil. Begitu ongghâ polè sampè' ka Sidratul Muntaha, Rasulullah nèka langsung adhimpok, ma'. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, sè èsalamettaghinah bânnè para nabbhi malolo, Pangèran. Dhân kaulâ Muhammad bi' ommat dhân kaulâ pasalamettaghi kèya, ya Allah. Sè èsalamettaghi bi' ajunan jhâ' para nabbhi malolo, ya Allah. Kaulâ bi' ommaddhân kaulâ sè soleh, sè asolat berjamaah bân bâktona, nèka salamettaghi kèya, ya Allah. Nèka orèng sè asolat berjamaah ka masjid ollè du'ana Rasulullah. Mangkana orèng asolat ka masjid nèka satèngka', nèka bi' Pangèran èghânjhâr 1000. Satèngka' nèka padâ bi' orèng ibâdâ 1000 taon. La kaulâ bi' sampèyan mon jhâu ka masjid, ajhâlân otabâ nompa' sepeda montor, padâ bhâi, tergantung lèng-lèngnga ebbâna sepeda. Arèya kè' hasèlla orèng asolat berjamaah maèlang kajembhârân abâ' sè ta' èridhoi Allah, bhâkal èpadhâtengnga orèng sè andi' istiqomah asolat berjamaah katennangan odi'. Tennang odi' nèka bhâkal bi' Pangèran èbâghiyâ, bânnè dâ' ka orèng sè bânnya' dhunnyana, ma. Orèng bânnya' dhunnya bellun tanto atèna tennang. Orèng andi' binè raddhin bellun tanto rumah tanggana bahagia. Tapè orèng sè èbahagiaaghi Pangèran, sè èpatennang atèna, orèng sè istiqomah asolat berjamaah. Orèng asolat berjamaah terro andi' atè tennang, paikhlas atèna. Jhâ' terro èalemma orèng, jhâ' terro pa-apa, sè penting ko la abhâjâng berjamaah. Allah palèng senneng ka orèng kadi' rèya. Jhâ' rèng kadhâng abhâjâng kèng terro èalemma orèng. Sampè' dhâina èghusok èteppa'nga sojud, terro cellengnga. Makè celleng dhâi, mon ta' èridhoi Pangèran, cellengnga dhâi ampo dhâddhi bâlâ. Na'udzu. Oh, ajiyâ celleng dhâina, ajiyâ hoso', bellun tanto kè'. Orèng hoso' rè bâdâ è atè. Mangkana atè nèka bilâ jhuntrong bhâkal tennanga. Tapè bilâ atè kèng rèya' karana terro èalemma manossa, ampo ta' nyambi pa-apa. Orèng terro khoso'a è dâlem bhâjâng bâdâ carana. Partama, wudu, pagenna', lèrè. Niyat kaulâ awudu, ngèlangaghina hadas kènè' fardhu lillahi ta'ala, bân niyat ngèlangaghina panyakèt lillahi ta'ala. Arèya kè'. Arè kan ghi' tao ghi' buru. Jhâ' wudu bisa niyat ngèlangaghina panyakèt, jhârâbâ', pano, lo' langghin mellè kalpanak jârèya. Niyat kaulâ awudu, jhâ' niyat kaulâ awudu'a. Mon niyat kaulâ awudu'a, berarti ghi' awudu'a. Sedangkan aèng la dâpa' ka wajah, niyat kaulâ awudu, ngèlangaghina hadas kènè' fardhu lillahi ta'ala. Arè, molaè dâri kopèng, arè pabâcca. Til-pentil nèka bâdâ khasiyaddhâ, nèka kodhu bâcca, sampè' bun-embun nèka kodhu bâcca. Mangkana awudu nèka ta' parlo aèng bânnya', sarèya cokop. Sè akowa rè cokop. Niyat kaulâ awudu ngèlangaghina hadas kènè', bân niyat ngèlangaghina panyakèt sè bâdâ è bâdân kaulâ, fardhu lillahi ta'ala. Begitu karè dhiddhi', osap parata. Osap ghellâ' jhâ' angka' rèya. Mon èosap èangka', musta'mal. Pagghun pacekka', osap parata rèya. Arè carana rèng awudu. Èlonga sambi tarèk mon pèssè. Arè ampo kadhi rèng Arab rèya. Otabâ na'-kana' bhâji' ghi' buru rembi', èlonga pèssè, misalla. Arè bâcaè kulhu, qul huwallahu ahad, peddheng, jhâ' jâ-kajâ tako' atowat na'-kana'. Arè ampo bi' Pangèran, èlonga mancong. Kaulâ dhibi', kaulâ nèka embu' Madhurâ, bapa' Madhurâ. Entar kaulâ dâ' Kalimantan, èkoca' Habib. "Habib, Habib." Mènta maaf, Bib. Nyangghu Habib. Kaulâ enga' lambâ' bi' rèng towa nèka majâghi kulhu koca'na èdhâbu'. Padahal èlong rajâ. Èdhâbu' la rèya kè'. Ampo bi' Pangèran èlong èpamoncong, èpaghântheng, bilâ wudu'eng èpaghântheng. La abhâjâng nèka, "Usolli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'a." Begitu Allahu Akbar, nèka ghân Allah la aniyat lem atè nèka. Niyat kaulâ abhâjângnga dhuhur empa' raka'at fardhu. lillahi ta'ala. Marè. Bânnè pas Allahu Akbar ghi' aniyat è lem atè, ta' asar, yâ. Dhâddhi Allahu Akbar rèya niyat abhâreng bi' Allah. Allahu Akbar. Marè pon niyat. Niyat kaulâ abhâjângnga sobbhu duwâ' raka'at lillahi ta'ala. Makè ta' ngoca' fardhu, Allah la tao. Sè palèng ta' ollè nèka rèng abhâjâng, Allahna ta' èpakèdhing sowara ka kopèngnga dhibi'. Allah. Arèya berarti orèng tabu'eng lapar, teppanglèn pasa. Sè ngoca' Allahu Akbar akadhi orèng ta' kowat. Kopèng lo' èkèdhing bi' abâ'na dhibi', arè ta' asa abhâjângnga, makè khoso' ta' asa. La sè nomer duwâ' terro khoso'a, terro ikhlassa karana Allah, bilâ abhâjâng nèka tempat pasojudhâ nèka tèngalè. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu, ka Panjhennengngan dân kaulâ nyembhâ, wa iyyaka nasta'in. Ka Panjhennengngan dân kaulâ nyo'on tolong. Nyo'on tolong napa? Ihdinas siratal mustaqim. Parèngè dân kaulâ, ya Allah, lan-jhâlân sè jhekjhek, ya Allah. Lan-jhâlân jhekjhek, ya, lan-jhâlânna sapa? Siratal ladzina, lan-jhâlânna orèng bânnya', an'amta, sè èberri' nè'mat bi' ajunan. Dân kaulâ berri'aghi kèya, ya Allah. Orèng sè èberri' nè'mat nèka kaulâ, Pangèran, orèng sajati berri'aghi kèya, ya Allah. Orèng bân taon ka Mekkah nèka nè'mat, ya Allah. Orèng andi' mobil nèka nè'mat, ya Allah. Orèng andi' roma perna nèka nè'mat, ya Allah. Kaulâ orèng sajati berri'aghi kèya nè'maddhâ ajunan. Ajiyâ ta' abit la soghi, yâ. Jhâ' rèng abhâjâng bânnè dâ' iyâ. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Konta ka sapèda jiyâ bâdâ dimma, yâ? Jhâ' èngghellâ'è sambi ka pasar. Ma' adâ', arè. Ghân abhâjâng paètemmo konta ka sapèdana. Adhu, bâdâ tarampana jeddhing, arè. Bhâjâng la ta' ro-karowan rèya. Dhâddhi atè nèka terro khoso'a, jhelling pasojudhânna. La ghân Rabbighfirli, bâtek polè ka Pangèran. Rabbighfirli, sapora'aghi dân kaulâ, ya Allah. Warhamni, bân kanèserraghi dân kaulâ, ya Allah. Wajburni, bân pacokopaghi dân kaulâ, ya Allah. Warfa'ni, angka'aghi dârâjhât kaulâ, ya Allah. Warzuqni, parèngè dân kaulâ rejhekkè sè bânnya', ya Allah. Èbâjângaghi entar ka tengnga tasè', ollè jhuko' tello parao. Èteppa'eng warzuqni rèya. Jhâ' rèng warzuqni enga' ka pèssè èlang. Warzuqni, pèssè jiyâ soso'eng bâdâ dimma, yâ? Arèya, Kè. Èteppa'eng warzuqni rè bâtek polè ka Pangèran. Warzuqni wahdini wa'afini. Pasèhataghi dân kaulâ, ya Allah. Mangeddul sè molèlo, Pangèran, mon ta' èpatennyeng sampèyan, dân kaulâ ta' bisa. Arè, atè ka Pangèran asambhung, tekka'a kèng lo' tennyeng èpènta ka Pangèran. Arèya Pangèran senneng ka orèng kadhi' rèya. Apa polè èteppa'eng abhâjâng enga' kadhi' rèya, sandal pegghâ' enga' ka Pangèran. Ya Allah, mellè bâri', Pangèran. La pegghâ', ya Allah, mènta'a ghântè, Pangèran. Arèya ampo èberri' rejhekkè bânnya' arèya. Sandal pegghâ' mènta ka Pangèran, napa polè mangeddul ta' tennyeng. Ajiyâ marè abhâjâng langsung kadhi' pèkolan polè, kana'. Arè, dhâddhi bhâjâng nèka nyambi manfaat. Ca'èpon Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Wa aqimis shalah, innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, wa la dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un." Pajhekjhek bhâjângnga bâ'na rèng sajati. kalabân asholat berjamaah. Orèng sè majhekjhek bhâjâng kalabân asholat berjamaah bhâkal èpatadâ'â parkara jhubâ'eng bân parkara mungkar. Kajhubâ'ânna sampèyan èdhâbu bi' Allah bhâkal èghântèna kabhâghusân. Orèng sè istiqomah sholat berjamaah ta' kèra nemmo sossa mon ta' dâgghâ'â abâ' tapangghi sareng Rasulullah. Arèya, Kè, lèdurrâ sennengnga orèng asholat berjamaah. Sampè' lambâ' è canga'an Bângèl nèka, è bâktona Syaikhona Kholil Bhângkalan sareng Kèyaè Asik canga'an ghuru kaulâ ka'dinto asholat berjamaah. Begitu asholat berjamaah, rèng towa lambâna ta' tao hokom. Sarongnga Kèyaè Asik nèka bheddhâ. Bheddhâ teppa' è budi. Iyâ pellè ghârandhungan. Nèka santrè padâ bingung, Ma'. Ca'na kèyaè, orèng abhâjâng mon èkataowè pellèrra bhâtal. Arè sè soklat ta' pellèr kèya rèya. Dâ' emma, ma' bâdâ lèntè. Èpa-imamam nèka. Santrè kona nèka langsung ngala' lèntè, Ma'. Begitu lèntè èkala', ètanya'aghi bi' kancana, "Bâdâ emma?" "Neng-enneng ghâllu. Nantè' sojud terakhir èko." Begitu sojud terakhir, aghârandhung teppa'na tandhes. Jhâ' zaman lambâ' adâ' kancot, Ma'. Adâ' pabrè'na kancot. Adâ' aghârandhungan tandhes èjumbut bi' santrè kona nèka. Begitu èjumbut, akettè' imam nèka ka budi. Begitu akettè', ma'mum sè nyombut nèka ngoca', koca'na soro noro' imam. Terros imam ngettè' ghi' buru. Dâ' emma, la ayo' ngettè' bi' ka sop sè nomer duwâ'. Adâ' sop sè partama, ngettè' ka sè nomer duwâ'. Cethas! Sè nomer duwâ' ngettè' ka sè nomer tello'. Sè nomer tello' ta' nemmo kette'an. Nyaman sè adâ' pak-makarapak. Engko' ta' nemmo kette'an sama sakalè. Dâ' emma, ayo abâli' dhep ka tèmor, èko. Abâli' adhep ka tèmor, sè nomer duwâ' èajhât sakalèyan, ngalto' ka kèyaè. Begitu ngalto', bhâtal kèyaè. Abâ, ma' maèn tè'-kette'an, èko. Saporana, Kèyaè, saporana. Bâdâ apa? Sapa ghi' buru but-jumbudhân? Kaulâ, Kèyaè. Arè santrè lambâ' ngako jhâ' abâ'na nyombut pellèrra kèyaè. Mon santrè mangkèn la ta' kèra ngako. Sapa but-jumbudhân ghi' buru? Ta' onèng, Kèyaè. Lèntèna bâdâ è adâ'na. Mangkana santrè mangkèn tadâ' barokana. Lambâ' nèka dhârina jujur, dân kaulâ, Kèyaè. Ma' èjumbut, Cong. Ca'èpon ajunan, bilâ èkataowè aoraddhâ bhâtal rèng abhâjâng, Kèyaè. Ghellâ' sè soklat nèka kan aorat kèya, Kèyaè. Alhamdulillah, Kèyaè, èteppa'è, èko. Yâ teppa'-teppa', Cong, kèng berrèt, Cong. Arè engko' sossa sè akèla'a na' peddhi rèya. Saporana, Kèyaè, bhunten, dhâggu' ta' èjumbudhâ polè, Kèyaè. Lèrè, santrè lambâ'. Lha, sè nyombut nèka èangka' dhâddhi wali, Kè. Padahal nyombut pellèrra kèyaè. Dhâddhi wali. Arapa ma' dhâddhi wali? Jujurâ. Ma' Kèyaè Asik nèka adhâbu, "Hèdâ, Cong, makè maberrèt tang andi', Na'. Mandhâr salameddhâ, Cong. Jujurâ bâ'na rèya engko' sè ta' bisa." Adâ' duwâ arè prèi Kèyaè Asik ta' dhâddhi imam. Arapa? Pellèrra loka. Nangghing berri' Super Titra. Arè, sè nyombut dhâddhi wali. Dhâddhi pola bâdâ imam dhâggu' du malem bheddhâ, la jumbut. Insyaallah makè ghighina rontok jârèya. La rèya zaman lambâ'. Dhâddhi lantaran solat nèka nyambi kabhâghusân, orèng sè èangka' dhâddhi waliyullah arèya dhâri bhâjâng. Begitu Syaikhona Kholil Bhângkalan nèka lambâ', è teppa'na bhâjâng panèka mokka' jendela. Begitu mokka' jendela, pas becca kabbhi tanangnga nèka. Santrè padâ ghetton. Jhâ' entar ka kamma Kè Kholil ma' becca kabbhi tanangnga, jhâ' ghellâ' enjâ'. Begitu marè, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Bâdâ santrè atanya, bângal ka Kè Kholil, "Saporana, Kèyaè." "Bâdâ apa?" "Ghellâ' ajunan mokka' jendela, pas becca, Kèyaè, tanangnga ajunan." Dâri ka'emma, Kèyaè. Iyâ, engko' ghellâ' nolong orèng, entar majâng, ètembhung omba'. Omba' ngrajâ, tako' matè orèng rèya bi' engko' èkala'. Padahal abhâjâng bâdâ è Bhângkalan, ghi' nolong orèng para' kalellebbhâ. Arè, mon waliyullah. Dhâddhi pola sampèyan dhâggu' du malem bâdâ orèng majâng, para' kalellep teppa' ngabhâjâng, lè angka' sokona. Insyaallah ju pellèrra teddhâs di rowa. Nèka, orèng sè èangka' dhâddhi wali, orèng sè abhâjâng. Orèng bilâ ta' abhâjâng nèka rajâ bâlâ, ma. Dhâbuna Rasulullah, "Man tarakas sholata muta'ammidan." Sapa-sapa orèng sè adhinggâlân bhâjâng kalabân èsengaja, "kataballahu ismahu ala babin nar," nyamana orèng arèya bhâkal ècateddhâ è bâng-labângnga apoy naraka. Tamba bânnya' nyamana è bâng-labângnga apoy naraka, tamba panas odi'na. Atanè matè kabbhi, adhâghâng bangkrut, entar ka tengnga tasè' jhuko' buru kabbhi. Arèya, Kè, orèng bilâ bânnya' adhinggâlân solat, panas odi'na, rejekkèna terapas, pèssèna terapas. Begitu pèssè terapas, jhâ' bânnya' pola dinna' rè bâdâ orèng athoyol, yâ, paè kowa. Arapa? Tang pèssè adâ' malolo. Aju dâri bhâjângnga panas, Kè. Èkabelli roko' la ghemmet kabbhi. Tapè èbitong ghenna', aju bhâjângnga berarti sobbhuna ta' toman abhâjâng. La ta' osa tanya ka orèng. Engko' andi' dhunnya ma' ta' berkat, yâ. Bhâjângnga berarti ta' èrabâdhi. Orèng bilâ solat berjamaah bhâkal matennengnga odi', majembhâr na' poto bi' Pangèran bânnya' atoro' ka Allah, bânnya' atoro' ka rèng towa, bilâ rèng towa istiqomah asolat berjamaah. Arèya, Kè, apa polè mon lân pasa? È teppa' lân pasa rè bâbânnya' nangès ka Pangèran, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." È tempona ana' dhujân adu'aaghi rèng towa sè matè, mangka rèng towa arèya ghu'-agghu' bilâ matè, bânnya' na' potona sè adu'aaghi. Mon la ta' toman adu'aaghi rèng towa, ghu'-agghu' mon matè, ta' kèra nemmo ana' adu'aaghi, mala thok-patthogghâ èghâbây ghâr-pangghârrâ sapè. Begitu sapè èyowanè pangghârrâ ka thok-patthogghâ emma'na. Begitu sapè takerjhât buru, thok-patthogghâ èghibâ buru sapè. Arè, bi' ana' ètorot. Thok-patthogghâ emma'na cowa' sambi buru sapè, dinah torot. Jhâ' emma' ka engko' lambâ' ta' toman adu'aaghi sakalè. Arèya, Kè. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan, mon ta' dhâri mangkèn kaulâ bi' sampèyan atobhâdhâ ka Allah, bilâ polè abâ' sè atobhâdhâ? Anantè'a mon la towa, adâ', Kè. Mangkèn bânnya' orèng èkennèng panyakèt ta' matè, sè ta' èkennèng panyakèt dhâng-kadhâng matè ghâllu. Dhâddhi, mon ta' atobhâdhâ dhâri mangkèn, kaulâ bi' sampèyan bhâkal rogi odi' è attas bhumina Allah. Termaso' orèng asolat berjamaah niyat atobhât ka Allah. Orèng bilâ asolat berjamaah ka masjid, arè bhâkal maso'a ka sowarghâ ceppeddhâ padâ bi' lap-kèlap napora. Cettas! La dâpa' ka sowarghâ. Barokana sè asolat berjamaah. Bâdâ orèng maso'a ka sowarghâ nèka, cèthagghâ èpakabâbâ, tabung bheddhâ. Cèthak nèka ajhâlân. Arapa ma' cèthak ajhâlân? Ta' toman asolat berjamaah, ka binèna kadhâng tèghâ'ân, rèng binè' ka lakèna bângal. Arèya kè cèthak èghâbây ajhâlân. Bâdâ tabung èghâbây ajhâlân. Soko la ta' bisa, tabu' arangka, maso'a ka sowarghâ rèya. Ètanya'aghi bi' malaèkat, "Arapa dâ' tabung ma' kadhi arèya?" "Engko' ampo ngakanan pèssèna masjid. Abângon masjid. Masjiddhâ ghi' ta' marè, pèssèna la èpakarotho' ka adâ'." Lèrè. Orèng sè ampo ngakan pèssèna masjid, ta' kèra nemmo jhâlân paddhâng è dhunnya, bhâkal sara'a, è neng akhèrat bhâkal sara'a, tabu'eng bhâkal ngonjhemma padâ bi' ghunong. Mangkana, Mon sodako jârèyana masjid, jhâ' lo'-alo'. Tekka 5.000, jhâ' thèk-kothèk, Kè. Aju sè rajâ bâlâng. 5.000 manfaat rajâ kèya. È sèttong bâkto bâdâ orèng nyombhâng 100 juta. Bâdâ orèng nyombhâng 50 juta. Begitu kiamat, nèka sè èsarè masjid rèya. Sè nyombhâng 100 juta bâdâ sop dâ'-adâ'. Sè nyombhâng 50 juta sop sè nomer duwâ'. Sè 20 juta sop sè nomer tello'. Nyaman bâdâ è masjid, orèng aub-ghâlâub kiamat sara, orèng sè nyombhâng ka masjid rèya tadâ' nemmo sara. Ma' sè 5.000 nèka atowat ka Pangèran, "Ya Allah, kaulâ nyombhâng kèya, Pangèran. 5.000 èkabelli pako, Pangèran. Korang pakona, kaulâ 5.000 nyombhâng pako." Apa jâwâb Pangèran? "La, la aghâttong nèko." Dhâddhi masjid ngabbher sè 5.000 aghâttong. Begitu aghâttong, "Pangèran, ghâgghâr mon ka'dhi' nèka, Pangèran." "La ghâgghâr torot, jhâng 5.000 terro nyamana." Èko. Arè, dhâddhi kaulâ bi' sampèyan lantaran abâ' bânnya' asodako ka masjid, èkoca' sodako jâri, arèya bhâkal mangalir sampèyan matè è lem kobhurân andi' sodako jâriyâ. Arèya sè nyalamettaghi kaulâ bi' sampèyan, mandhâr moghâ èlmo sakonè' rajâ'â manfaadhâ, èlmo sakonè' rajâ'â barokana. Amin, Allahumma. Maka dhâri ka'dinto, torè padâ areng-bhâreng maca istighfar kabbhi ka Allah. Dhâbuna Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Wa ma kanallahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Engko' ta' bhâkal nyèksa dâ' tang kabulâ salama tang kabulâ ghi' bânnya' maca istighfar ka sèngko'. Maka dhâri ka'dinto, torè areng-bhâreng padâ maca istighfar kabbhi ka Allah, mandhâr moghâ kaulâ bi' ajunan padâ'â ollè pangaporana Allah. Amin. Allahumma, Allahumma shalli ala Muhammad. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pong-pong ghi' nyabâng lancar jhâlânna. Bilâ pon nyabâng dâpa' ka dhâdhâ, kastana abâ' pon padâ bâdâ, kastana abâ' pon padâ bâdâ. Torè. Allah. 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 Sakaraddhâ manossa sè rajâ dhusa. Lèsan anganga, mata mencella', dhâri tandhessa malaèkat sè ngala', dhâri tandhessa malaèkat sè ngala'. Astaghfirullah. Sapora'aghi, ya Allah. Sapora'aghi, ya Allah. Allah. Malaèkat Azrail nèka cè' serremma, bilâ sè sakarat rajâ dhusana. Dhârina serrem sè asakarat sampè' atheng-palètheng. Dhârina tako' dâ' ka malaèkat Azrail sè dâteng. Dhârina tako' dâ' ka malaèkat Azrail sè dâteng. Astaghfirullah, sapora'aghi, ya Allah. Sapora'aghi, ya Allah. Allah. Allah, Rabbi zidni. Allah. Allah, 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 Allah. Bulâ kalowara nyabâng dhârina peddhi, lebbi sara polè ètèmbhâng bhâdhân iri-duri. Mangkana mayyit è bâkto èpandi'i, apang rasa èjhârengngis dhârina peddhi, apang rasa èjhârengngis dhârina peddhi. Astaghfirullah. Sapora'aghi, ya Allah. Sapora'aghi, ya Allah. Allah. Allah, Rabbi zidni. Allah. Allah, Allah, Allah. Bâkto Èkoco'i sèram aèng ka bâdâna, mayyit nangès polè. Adhu, cè' cellebbhâ, mayyit kacellebbhân bân peddhi kabbhi. Ayo jhâ' bit-abit, tarètan sè mandi'i. Ayo jhâ' bit-abit, tarètan sè mandi'i. Astaghfirullah, sapora'aghi, ya Allah. Sapora'aghi, ya Allah. Allah. Allah, Rabbi zidni. Allah. Allah. Bulâ nèka bingongan è attas dhunnya, ampon la ta' kowat abâ' sè mèkkèra. Sabâb dhâri nèka torè tarètan padâ atobhât dâ' ka Pangèran, padâ atobhât dâ' ka Pangèran. Astaghfirullah, sapora'aghi, ya Allah. Sapora'aghi, ya Allah. Sapora'aghi, ya Allah. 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 Mandhâr moghâ pangajiyân ka'dinto rajâ'â barokana. Kaulâ sareng padâ ajunan ka sadhâjâna, mandhâr moghâ ghu'-agghu' pagi' bilâ abâ' palèmana ka ajunanna Allah, mandhâr moghâ lèsan bisa'a maca kalimat, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Amin. Allahumma. Kèrana cokop saka'dinto bisaos, bâdâ korang bân lebbina, dân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.